Ar an dtríú lá fichead Meitheamh 1919, shiúil Éamon de Valera isteach i bpríomh-óstán galánta Mheiriceá, an Waldorf Astoria Nua-Eabhrac, agus d'fhógair é féin ina chéad Uachtarán ar Éirinn. Chun an fhírinne a rá, bhí deifir a choimeád san am, agus an tír ar bhfaí sé uachtaránacht uirthi fós fá riail Impireacht na Breataine. Ba gheall le ról bréige é ar shlí. D'fhéadfá a rá nach raibh an Phoblacht ann go hoifigiúil. Rinne Gaeil Mheiriceá réalta ar an toirt de. Tá sé dochreidte, na mílte, na mílte, na mílte a bhailigh isteach chun de Valera a chloisint. Stair a bhí ann. Ach ní fada go n-imeodh cúrsaí tóin thar ceann air. The divisions, the disagreements, the struggle for control of Irish America. The first casualty of war is truth, it's often said, and this was an undeclared war. Tá doiciméidí nua ag teacht chun solais i Nua-Eabhrac a nochtann don chéad uair an scéal iomlán a bhain le turas clamparach de Valera go Meiriceá. Anois tá fhios againn go raibh cuntas de Valera agus go raibh cuntas eile, scéal de Valera agus scéal eile.